Moon Lord. Peki buz ustası nerede ha? Gitti ama ben hala buradayım. Onur kimin umurunda? O ben olmalıydım. Giden ben olmalıydım. Hep kendin olman gerektiğini düşünüyorsun. İlk önce Yeşil Ninja'ydı ve şimdi bu. Dün Yeşil Ninja olarak seçilmesini hala kıskandığını biliyorum. O sen de olabilirdin. Damarlarında o kadar büyük bir güç akmasının nasıl bir şey olduğunu hiç istemedim. İstemiyorum. Yeşil Ninja asıl ben olmalıydım. Kanıtlamak için diş bıçağını o kadar çok istedim ki. Ama sonra anladım. En iyi ninja olmak için aldığım bütün o eğitimler Yeşil Ninja olmaya hazırlanmak için değildi. Onu korumak içindi.